Ndai zawn e na me e, hkawhkang jaw ya ai Karai Kasang hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum nga nngai, chyeju shakawn nngai, ngu na mung tsun yu nngai law. Lai wa sai lahkawng ning jan ram kaw na, nye myit hta grai hkam sha langai mi nga. Ndai gaw, nye hkum ngai myit yu rai na, ndai gara hku na e, aw, ngu byin wa lam rai nga. Dai hpa i nga, nye na hkum ngai myit yu, myit masin de ngai myit yu, nye myit gaw kaning re i, ngu na ngai myit yu lai e. Nye myit kaning re i, Yesu sharin ya myit gaw kaning re i, ngu myit wa shaloi, ngai wa mala la myit masin hta matsan daw masha naw rai nga. Yesu gaw tsun ai, hpyen wa hpe du hkra tsawra u, nga na tsun da e, tsawra myit. Ndai kaning re masa kaw rai timung, nang tsawra nga u. Gara hku rai timung tsawra u, unconditional love ngu i, kaning re masa hta n hkan ai, tsawra nga u. Karai Kasang mung anhte hpe dai rau tsawra ai, ndai hku sa ra nga. Rai timung, ngai na myit hku, jinghku, jingyu, manaw manang, tinang a kahpu kanau ni hpe pyi kalang lang gaw, tinang ngu hku n yang, n tsawra mayu wa. Dai shaloi ngai dum dat, aw, ngai myit masin gaw grai naw matsan na hka. Hkumhkrang gaw bai myit yu. Nye hkumhkrang gara hku rai nga kun? Kaga ni gaw dai pavilion hkan angaw hkawm re jang grau rai sai, galu kaba rai ni yawng, katinang wa nyip, ngai e, grai hkam sha, aw, ngai e, hkumhkrang gaw mung, masha ni hpe galu kaba lam n dep, matsan mayan re naw rai nga hka, ngu na nye hkum ngai bai dum ai. Ngut nna, wenyi lam hta bai myit yu rai shaloi hka, wenyi su rawt su hprang rai na, masha ni law law wa Karai Kasang a wenyi ndai su rawt let ye, sasana hpe galaw nga, ngai gaw tang di e kaji kajaw galaw kaw sha pyi n kangka hkraw taw hku rai nga nngai, nye hkum ngai bai dum. Sasana galaw ndai nye a wenyi su rawt ai lam hpe ngai bai myit yu. Rai yang mung, ngai wa wenyi lam hta mung matsan mayan naw rai nga hka, ngu na nye hkum ngai dum la. Ngu nna ya mungkan masha ni yawng hkra hte gumhpraw tam ai. Gumhpraw n tam ai masha n nga ye. Gumhpraw n ra ai law, ngu nna magam gun taw ai, ngu ga lai ye, kaga, baw she shakrin kau hkra rai na ndai lawba dawda mawhka yawng hte tsan ai de nga timung sun hkan naw sa ai, sha na matu hkaw ra nga ma ai, ngu ye. Anhte pagang ga ngu na hpung sara galaw taw, magam gun taw, Karai Kasang a matu sha ngu na galaw taw timung, aten du jang lahka htuk na nhtoi hpe gaw dum taw hku rai nga. Ndai zawn re na he, gumhpraw hte seng na masha shagu shakut sha taw ai. Mungkan masha ni ndai kaw ba taw, ja gumhpraw sutgan gaw gara hku i, ngu bai myit yu yang, ngai wa gade wa mi, gade ram wa mi lu su sai kun ngu sawn dat yang, masha matsan bai rai taw. Dai gaw, ngai na hkum ngai dum la, aw, ngai gaw grai matsan ai masha re hka, ngu na ngai dum wa. Grau na hkam sha wa. Dai ten hta e, makau grup yin de bai yu dat ai. Dai shaloi, ndai lu su ai ngu hte matsan ai ngu masha ni hpe mung mu hku rai nga. Lu su ai ni gaw shi hte shi lu su let mai kaja lam galaw taw, anhte Wunpawng myu sha ngu maga de bai yu dat yang gaw, tsa lam shadang 90 daram matsan taw hku rai nga. Nye tsun ai matsan ai hpan hte n bung yang n bung na, rai timung, malawng bung ai matsan gaw, gumhpraw matsan kaw wa bung ai. Yawng gumhpraw tam tim hpa na wa matsan taw kun, ndai ma ngai grai na myit yu net yin ndai grai chye mayu kaw lawm wa hku rai nga. Dai re majaw, ya anhte myu sha ni, hpa majaw manghkang byin ai i, ngu hpe bai myit yung lai wa sai ten hta kalang tsun sai hte maren, manghkang tsa lam shadang kanoi 80 daram gaw ndai matsan ai kaw na hpang wa. Hpa n re i ndai, hpaga jawm ga timung, shi grau shakut na lap mi ji jan la na hpe tinang gaw manawn wa sai, i shi lap mi ting shajan la, shi hte ngai hpaga pawng da she re wa lap mi ting shajan la, ndai hku mu wa e, hpa na manawn ai, dai kaw na manawn ai myit bai pru wa, kan htuk hkat manghkang byin wa, shat sha arau, jawm shadu ai hpaw mi ni mung, shawt shadu taw gaw, ya wora jan, yu dau yaw, shan tawng la wa na ra ai, nga wora jan tsun ta, shamai jan ai hpe, dai jan mung, wora jan yu dau yaw, sau tawng, wora, jum htuk shi bai hpai ma wa na ra, yu dau ya nga mai jum htuk dai shi bai la ma wa na ra ai, nga na yu mat wa na she, tinang la gaw n tsun sai, masha ni la bai tsun sai, wora ningjan le, wora poi shaloi shat shadu yang, shan tawng dai ram kaba hpai mat wa rai sa, ayi ding re i, e le ngai gaw she mau ai, kasha yawng atsawm di ra baw re wa, i yawng atsawm garan ra baw re wa, shi mung ra taw ra nga tsun yu ai, shi mung ra taw, wora jan dai ram la mat wa hpe shi manawn let hkan tsun, ndai wa mung, ndai jan mung, masha ni shawng bai tsun sai. Wora wa le, jum htuk wa, nga madaw hpe hpai mat wa le, kamau ai rai sa, atsawm sha garan la yang mai re wa. Ndai ra shi n ra na wora la hpe tsun kun ngu yang n re, shi mung ra taw ai. Ndai zawn e na, tsun hkat shatan hkat manghkang byin, ndai social manghkang ni mada, manghkang malawng mung, anhte amyu sha ni myi tsun ai, hkumhkrang myit masin wenyi, ja gumhpraw ndai ni matsan ai majaw, malawng, anhte kata gaw ndai lam ni grai na byin wa hpe mu mada lu. Dai re majaw, grai na myit yu wa i, gara hku kun ngu na myit yu shaloi, dai ni ngai mahtai nkau mi lu hpe, dai ni du sa ai kanu kawa ni hpe garan kachyan ya mayu nngai law. Shawng nnan Yawhan laika daw kaba 14 kaji 3 kaw na 9 lapran hpe hti mayu nngai. Shing rai, ngai wa nna nanhte a matu nga shara lajang dan nhtawm, ngai nga nga ai shara e nanhte mung nga lu hkra, ngai bai sa nna, nanhte hpe ngai hpang de woi la na made ai. Ngai sa wa ai shara de du ai lam nanhte chye nga myit dai, ngu mu ai. Shaloi Htawma gaw, Madu e, nang gade sa wa na pyi anhte n chye ga ai mye, lam kaning rai chye ga ta? Ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, Lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Nanhte ngai hpe chye manit dai rai yang gaw, nye Wa hpe mung chye manit dai. Ya kaw nna, nanhte shi hpe chye manit dai, mu mung mu manit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Hpilip mung, Madu e, Wa hpe anhte e madun mi, shaloi anhte myit dik nga ga ai, ngu wu ai. Yesu gaw, Hpilip e, ngai nanhte hte n de n law na hkra nga nga satim, nang ngai hpe n chye n ni? Ngai hpe mu yu ai wa, Wa hpe mu yu nu ai, dai rai ai me, Wa hpe anhte e madun mi, nga nna hpa rai tsun a ta? Ndai mabyin, Yesu hte sape ni law law shaning law law nga sai. Law law nga na, Yesu a lam shani shagu mu la ai, sharin la ai, Yesu tsun ai madat la ai, hkam la ai, ngu na she Yesu galaw dan ai lamik kumla yawng hpe shanhte ni myi jaw mu nga ai sape ni rai nga ma ai. Rai timung, ndai sape ni ya ndai mabyin hpe tsun ai i, shaning law law wa nga sai, nga na mung nang kaw lawm ai. Dai wa Yesu hpa baw re ai hpe shanhte ni atsawm n chye taw, Yesu shanhte hpe hpa baw tsun taw ai ngu hpe shanhte n chye na taw, ya mi sha shawng kaw tsun ai i, ngai sa wa lam, ngai i, ndai sumsing mungdan de nga shara wa lajang na, shi nga shara wa lajang na, bai sa na, nanhte hpe sa woi na, Madu e, i, ngai sa wa lam gaw nanhte mung chye na sai, nga na nang kaw tsun ta? Rai timung, Madu e, nang kanang na sa wa pyi anhte n chye gaw, na lam gara kaw re ta? Shani shana Madu a mungga hpe hkaja nga nna, dai mungga hpe n chye na hkraw taw. Ndai re, matut nna, shi hpe mu yu ai kadai mung, shi Wa hpe mung mu yu sai, nga na Yesu dai matut let, alet let tsun dan dat ai. Tsun dan dat tim kalang hta dai gaw, Hpilip wa bai san sai, Madu, na Wa, Madu hpe ngai hpe i, Wa kawa hpe madun rit, bai nga sai. Ngai hpe mu gaw Wa hpe mu sai, nga na tsun dan taw shaloi, Wa hpe madun rit, nga na kalang bai tsun wa. Ndai mabyin hpe myit yu shaloi, Yesu hte arau nga ai, shi a sape ni, na nga timung n chye na taw ni, ndai ni rai taw ma ai. Ndai ni gaw manghkang byin wa hte nta hkrit kajawng ai na, matsan mayan ai na, bai hprawng hkawm mat wa hpe mung anhte ni, Chyum laika hta anhte ni chye chyalu re. Ya tsun mayu gaw, dai ni na anhte Hkristan ni mung ndai zawn wa bung taw, bat shagu mungga madat la taw, n chye na taw, mungga Chyum laika rawt bai hti sai, hti yu, hpa tsun ai re mung n chye na taw, Karai Kasang hpa baw tsun nga ngu hpe n chye na hkraw taw, Karai Kasang Chyum laika hta e mai kaja lam law law anhte hpe tsun dan da, lu sut lu su wa na, hkumhkrang myit masin wenyi yawng lu su wa na lam grai tsun da, anhte n chye na taw, ngu nna, Karai Kasang a mungga hpe anhte ni bai dinglik wa ai ten hta, anhte ya dai ni na Hkristan ni malawng gara hku dinglik a ta, nga na ngai hkaja yu ai hkying ten hta, anhte Hkristan ni dinglik ai wa gara hku ta, wora sara wa, wora hku tsun ai, ndai sara wa gaw ning nga tsun ai, ndai sara tsun she grau jaw sam ai, ndai hku dinglik ai, mungga hpe dinglik ai hkying ten hta, sara wora gaw ning she nga, sara ning nga tsun taw law, sara ndai ning nga tsun taw, ndai sara shut sam ai, ndai hku na dinglik ai, kaja nga gaw mungga ngu gaw Karai Kasang a Chyum laika gaw ndai kaw na sa wa rai nga, anhte ni dinglik ra gaw Chyum laika gaw ning nga da hka, aw, sara shi gaw ndai hpe ning nga tsun hka, ndai hku dinglik ra hpe anhte ni gaw wora sara, wora tinang na ga hta hkan na, anhte ni dinglik mat wa. Masha gaw hkum tsup ai masha n nga hte maren ni, hkum tsup ai sara ngu mung n nga. Dai re ai majaw, anhte gaw dai hpe hka grai rai na hkan myit na hkan dinglik wa ai hten hta, jet ai mungga anhte n lu. Dai ten hta anhte ni gaw ngwi gaw ngwi anhte asak prat gaw matsan ai kade grau na kayin mat wa hpe, mungda hkam sha lu hku re. Chyum laika gaw anhte hpe hpan amyu myu hku na anhte Hkristan ni lu su nga mu nga mai wa na lam hpe grai na sharin da, hkumhkrang lu su na, myit masin lu su na, wenyi lam lu su na, ja gumhpraw lu su na, ndai lam ni hpe law law wa tsun da, ndai lam hpe n chye na, ya ndai hku lu su na lam, mungkan ntsa lu su na lam tsun ai hkying ten hta pyi, ya mungga dinglik ga ai, malawng dinglik yu ai, malawng gaw ning a dinglik na shadu ai lai. Ndai gaw lawka aya, ngu hku rai nga ye. Mungkan a lam she re, ya u mungkan a lam tsun na grai bai myit ru ai zawn nga, grai myit yu zawn nga bai tsun taw re sai, ngu hku na dinglik yang dinglik na re n kawm mi. Rai timung, anhte ni mungga hta atsawm sha anhte ni dinglik yu ten hta, anhte gaw sumsing mungdan e nga ai hkying ten hta, sumsing mungdan du ai ten hta gaw, sumsing a magam bungli hpe anhte galaw ra. Karai Kasang hpe mai kaja lam hpe mu mada mahkawn shakawn nga na lam, sumsing mungdan gaw dai ni galaw na ra na lam, Chyum laika gaw anhte hpe tsun da. Dinghta ga kaw nga ai hkying ten hta, gara hku galaw na lam, Yesu shi nan sharin da ya, Chyum laika gaw sharin da ya, Yesu a asak hkrung lam hpe anhte ni dinglik yu ga. Yesu mungkan ntsa hta e ya hpaji ninghkring ni tsun hku nga, 33 ning wa nga kau ta? Anhte yawng chye, Yesu gaw sasana 3 ning sha galaw ai. 30 ning hpa baw galaw nga ta? Dai ni anhte ni sara ni law law tsun ai, lawka aya ngu hpe galaw taw re. Kanu kawa ni hpe galaw jaw taw ai, kanu gaida hpe galaw jaw ai, kanau ni hpe bau maka laksama bungli galaw ai, ndai zawn re na, mungkan a magam bungli ni hpe galaw re na, ndai 30 ning mungkan ntsa asak wa hkrung ai. Nga mai 3 ning gaw mung, ya dai ni gumhpraw n ra ai, ngu tsun ai ni, sutgan n ahkyak ai, ngu tsun ai ni, ngu na she i, ndai mungkan a hpaji ndai ngu ga le, management zawn zawn ndai zawn, anhte ni n ra ai, nga ni grai nga ai. Rai timung, ndai Yesu 3 ning, ndai sasana galaw hkying ten hta mung, shi gaw kunhting, anhte yawng chye ai, Yuda Iskariot gaw kunhting re nga. Ndai zawn kunhting zawn re ni, ngu na shi a matu sape ngu ni hte atsawm hta na, uhpung uhpawng hpe jahkrat re na, masing masa atsawm hkra jahkrat let woi sa mat wa, ndai hpe mu lu ai re. Dai re ai majaw, dai ni anhte mungkan a lam ngu tsun dat yang, hpa baw ta? Asan sha anhte ni bai chye na, bai dum lu na, bai chye ra langai mi gaw, hpa baw ta? Sumsing lamu hta e myit dik nga ai zawn, ga ntsa mung myit dik nga u ga, anhte Yesu sharin ya shaloi, galoi mung kyu hpyi ai. Ndai lam re. Karai Kasang a myit dik ai lam gaw sumsing lamu ntsa grai hkrak taw ai. Yawng hkum tsup shi hpe shakawn kungdawn, shi a kasha ngu ni yawng mung sut su nga mu nga mai machyi makaw n hkrum grai pyaw taw ai hpe, ndai zawn re masa ni hta e yubak ngu mung n nga mat ai, ndai zawn re ni masa hta e Karai Kasang gaw myit dik nga ai ngu hpe mung anhte ni ntsa lam chye lu. Ya, dinghta ga mung dai zawn re ni anhte kaw pru ra ai re. Dai re ai majaw, anhte ni mungkan ga ntsa hta ngai hpe hpa a majaw hpan da a ta? Ndai hpe mung anhte ni atsawm sha anhte asak hkrung lam hta anhte ni bai dinglik yu ga, ngu na mung, daw langai hku na bai matut na tsun yu re. Bai sa, mungkan ntsa hta e lu su mat wa ni gaw, gara hku lu su mat wa i, ngu na bai myit yu i, ndai bai hkaja yu, ngai mung grai ndai matsan jin wa, myi tsun hpa matsan jin wa majaw, bai hkaja yu hkying ten hta, ndai lauban ni, billion na tai taw ai ni, ninghkring ni a lam bai hkaja wa ten hta, yawng gaw mau hpa e. Ndai Chyum laika gaw ka da ai, anhte ni chye da ai ni hpe sha hkan sa nna lu su nga ma ai. Ga shadawn mawa ni, Karai Kasang hpe pyi n chye, rai timung, Karai Kasang a mungga hpe hkan sa majaw lu su taw ma ai. Mawa ni law malawng anhte ni chye hte maren hkan sa gaw law law pyi n hkan sa ma, na nnu yan nnu wa hpe hkungga la ra di u, tara kanu shi kaw na langai mi hpe atsawm hkan ai, ngut nna she, Ehpesu laika anhte kaji yang Sunday school gaw galoi mung a lawt chyet ai hte maren ye, nnu yan wa hpe hkungga la ra di yang, sumsing mungdan hta e nga shara lu na, dinghta ga hta nga mu nga mai na, ngu hpe atsawm sha hkan ai. Dai re ai majaw, kaja shan shanhte ni nga mu nga mai mat wa. Kaga billion na law law a lam hpe, million na n rai sai, billion na ni a lam hpe bai hkaja ya hte hkan, grai myit yu i, grai myit lawm wa matsan jin ai majaw la. Ya anhte ndai kaw dung ai ni mung, matsan jin ai mung grai lawm sana re, anhte ni naw hkaja yu ga i. Ndai gaw, ndai Miwa mung kaw na, nambat langai lu su dik htum ai Jack Ma, Alibaba.com ngu hpe, i, madu da ai, ndai hpe, ndai na MD wa ra nga, ndai madu wa Jack Ma, shi hpa baw hpe tsun a ta, nanhte ni lu su mayu yang gaw, masha hpe daw jau u, Masha ni hpa baw manghkang pru nga ai, hpa baw yak hkak hkrum nga ai, ndai hpe hkan tam na nang daw jau dat u. Dai gaw na a lu su lam a npawt re, na a lu su ai lam dai re, nga na Jack Ma tsun nga. Kaja nan shi asak hkrung lam hta mung hpa baw re ta? Dai ten hta Miwa mung hta kungmani kasha ni grai law nga, kungmani kasha ni law law nga taw, dai ni gaw gun rai dut shapraw na shara n nga taw, gun rai kara de n chye dut shapraw taw, kara de n chye dut shapraw taw re majaw she, grai na yak hkak hkrum taw, lu ging ai ram n lu taw rai na yak hkak hkrum taw hpe, shi ndai online marketing ndai hpe galaw, ndai ni hpe karum na, ndai ni hpe shakut ya na, ndai gaw shingran re ngu hku na, shi dai hpe shakut nna galaw mat wa ahkying ten hta, dai ni Miwa mung hta nambat langai, lu su dik ai masha shi tai mat wa, Obama ni rau makau kaw dung interview, atsawm tsawm nga shaga, mungkan, ndai Korea hkan sa, gara hku lu su ra lam ni tsun dan hkawm ai, mai kaja lam hpe galaw masha langai tai mat wa. Shi na nambat langai principle zaw gaw hpa baw ta, masha hpe daw jau u, ndai sha rai nga. Yesu tsun ai mung ndai sha re ai, ngai mung daw jau hkam na matu sa wa n re, daw jau na matu ngai sa wa nngai, mungkan ga gaw, shi mung daw jau magam bungli hpe galaw kau ta. Ngu na naw sharin ya, shi sape ni yawng hpe, shi sape ni hpe naw sharin ya gaw hpa baw ta nga yang she, nanhte ntsa de nga mayu jang gaw, mayam a bungli hpe galaw u. Dai shaloi nanhte ntsa du mat wa na re. Nanhte ni npu kaw nga ni gaw, ntsa de shi hkrai shi du na re. Daw jau wa gaw, daw jau hkam ai maga de du wa na re, nga na Yesu sharin ta. Ndai principle hte ha, Jack Ma, Miwa mung kaw nambat langai lu su dik, mungkan kaw nambat 18 lu su dik ai masha tai mat wa re. Robert Kiyosaki ngu ndai wa bai rai yang gaw, shi ka ai laika grai popular byin ai, manu mana popular byin ai, mungkan hta Time Magazine kaw na mung lu dut dik jahpan kaw grai na hkra tsap mat wa, grai popular byin ai laika buk, Rich Dad and Poor Dad nga i, lu su ai wa hte matsan ai wa nga na shi na laika buk. Ndai gaw shi na lu su ai kawa sharin ai hpe shi atsawm sha hkan matsing hkan madat la nna me, dai hpe atsawm sha rai na galaw mat wa hkying ten hta shi lu su mat wa. Chyum laika gaw, ga shagawp laika gaw matsun ai mung, nwa a ga, nu a tara ngu ndai rai nga. Kawa a ga hpe atsawm sha madat la sharin la nna me, shi galaw mat wa hte, lu su mat wa. Shi tsun ai gaw, lu su na matu gaw, PhD lu n ra ai nga i, PhD lu jang he lu su na n re, PhD lu na matsan taw ni grai nga. Lu su na matu gaw, ladat hte re, kawa sharin ya ladat hpe atsawm sha hkan na majaw lu su mat wa. Hpang langai, shi gaw yak hkak ngu nga wa ai da. Shi grau yak magang, alu law law jaw magang shi di ai re da. Jaw ya wa gaw hpum wa na ngu hpe shi tatut galaw. Shi yak hkak hkrum wa sai nga ten hta she, jaw na zawn zawn e mung pru wa. Dai ten hta shi grau na jaw dat ai, shawoi 100 jaw na 200 ndai hku na jaw dat ai. Ndai hku jaw dat ai ten hta, shi grau jaw magang, shi grau lu magang rai na re ngu hpe shi chye ai majaw, ndai hku jaw ai nga, kaja nan mung shi grau na lu ai, mungkan hta lu su dik ai. Shi na ndai lakjet kalang sa madat na matu pyi dollar 1000 hku jaw ra, dai ni na anhte Wunpawng sha matsan ni gaw, i, dollar 1000 hku hte lakjet madat madang gaw, n du hkraw i, majoi sharin ya law nga tim pyi, myu mi, anhte ramma ni, Chyum laika sharin ga law, shat sha na matu lap manga bang ga, ngu yang pyi, nkau mi gaw, myu mi nga naw nga ra nga i, ndai gaw, ya masha ni gaw dollar 1000 hku hte lakjet madat, ndai zawn na jaw sha hkawm ai masha, tai mat wa lu ai, daw jau lu ai, maga de du mat wa re. Ngut nna, Warren Buffett ndai wa gaw hpa baw bai ta, ndai gaw mungkan a lu su dik htum nambat langai kaw shaning na na tsap na, Bill Gates lung wa shaloi she shi gaw nambat lahkawng bai yu mat wa. Ndai wa gaw hpa baw hpe tsun a ta, give unconditional love. Karai Kasang tsun ai hte maren sha re, Karai Kasang jaw ai tsawra myit ndai hku jaw. Nang lu su mayu yang gaw, nang jet ai tsawra myit hpe jaw nga u. Jet ai tsawra myit hpe jaw nga u. Nang lu su wa na re. Shi gaw ndai hpe malawng tsun nga re. Bill Gates bai tsun ai gaw, hpa baw ta? N kaja hpe kaja hte dang kau u, nga ai nga. Yesu hte ndai Chyum laika gaw anhte hpe sharin da yang mung, n kaja hpe n kaja hte n re sha, n kaja hpe kaja hte dang kau. Shi dak kasu jawng kaw na shale katut ai, shi prat gaw grai na i, ndai shanhte jahpraw ni a matu gaw dak kasu lung na grai grai ngu na shanhte myit mada shara grai nga. Rai timung, shi gaw dak kasu kaw na shale katut ai, shi n kaja zawn zawn na grai hkam sha mat wa na re. Rai timung, shi gaw dai hpe dang kau lu. Dak kasu jawng ma ni hpe shi ndai speech wa jaw ai ten hta pyi, jawng shapraw hkrum ai masha anya ngu ai masat da ai, ndai ndai jawng, dai ni janmau gup sai ni, professor ni yawng e, ndai masha lang n mai ai, masha anya ngu na masat let jawng shapraw hkrum ai ni masha yawng a sari, dai ni ngai loi lu hkye da sai ga re, nga na naw wa tsun ai. Tsun mayu gaw, shi n kaja ai byin mawa timung, n kaja hpe kaja hte dang hkra, shi bai gasat ai, dai hte shi mungkan hpe daw jau nna galaw lu. Shi na shingran mung hpa baw hpe mu ta, mungkan masha ni ndai kanan toi ai baw ni, PowerPoint galaw na, Microsoft Word laika gyi na, yawng yawng grai yak nga ma ai. Ndai hpe galaw karum ra ai, ndai hpe kaja hku galaw ya ra ai, ngu na, shi shakut dat na galaw dat, Microsoft company kaba shi byin mat wa na, manu mana shi mung lu su mat ai. Rai timung, shi galaw bungli mung daw jau magam bungli, n kaja hpe kaja hte dang hkra gasat na daw jau magam bungli hpe galaw wa na lu su mat wa. Donald Trump, ya anhte yawng chye ai hkai popular byin ai, ya anhte US sa na matu myit da ni yawng malawng chye Donald Trump. Shi na yang gaw, bungli galaw yang gumhpraw a matu hkum galaw da. Lu su mayu jang, bungli a matu, ndai gumhpraw a matu bungli hkum galaw, nang galaw hpe kangka ai hte kaja dik hkra galaw u, na bungli hpe ndai hku galaw u, nga na shi tsun. Yawng mung Chyum laika gaw sharin da ya, yawng mung ndai hku sha rai nga. Dai re ai majaw, ya dai ni anhte mungkan gaw lu su dik ai, tsun ga nga kai naw law, rai tim ndai ram nga ram sai. Lu su dik ai ndai ni wa, tsun mat wa, galaw mat wa ni yawng gaw, ngai gumhpraw ra nna, lawhpa nna, nga na galaw mat wa langai mung n lawm ai. Chyum laika gaw tsun da ai hku mai kaja lam hpe galaw u, ngu hpe galaw mat wa marang e, mungkan hta lu su dik ai ni tai mat wa. Shanhte dai mungga hpe atsawm sha chye na nna hkan sa marang e lu su ni tai mat wa. Dai ni anhte Hkristan ni gaw hpa baw ta, mungga hpe chye na, nkau mi gaw pyi n chye na, nkau mi gaw chye na, chye na timung, dai gaw n hkan sa marang e, mungkan a matsan mayan amyu myu gaw anhte ni hkrum nga ai, ngu hpe anhte ni mu mada hkam sha lu hku re. Anhte ni mung, anhte asak hkrung lam hpe anhte ni bai dinglik yu ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya tsun dat yang, dai ni gaw shi a shaman chyeju rai nga, shanhte gaw lu su ging ai majaw, shanhte ni hpe Karai Kasang dai hku chyeju jaw na, dai hku lu su mat wa rai nga, nga na myit ai ni mung nga na re. Rai timung, anhte ni ndai hpanda lam hpe anhte ni bai yu ga i, hpanda lam yu ten hta, Karai Kasang gaw gara hpe mung yawm mat na maga de langai hpe mung n hpan da. Tsing hpa manu n dan ai ngu tsing hpe sha yu dat u. Tsing hpe hpan dat ai kaw na, tsing gaw bang dat ai gaw, law htam wa na hpe bang dat ai. Hpun hpe mung grau na, dai hpun langai hpe hpan da wa na, grau na law htam wa na hpe Karai Kasang hpan da. Anhte shinggyim masha ni hpe mung law htam wa na hpe ndai nli bang na hpan da. Karai Kasang ra ai yawng, mungkan shi gaw ta maka hpan da, shi mungkan gaw shi a ta, ndai ta maka re. Dai gaw yu dat ai shaloi, shi mung ndai mungkan hpe grai kaja sai nga na tsun da i, Karai Kasang grai hkrak sai nga na, anhte shinggyim masha ni rawng ngut ai hpang, grai hpring tsup sai ngu na shi tsun da. Dai gaw yawng mungkan ga ntsa nga ai yawng gaw law jat wa baw hkrai re, yawm mat wa baw langai n nga, ya anhte grai n ra ai bacteria, insect ngu ni hkan du hkra, shanhte gaw law wa na sha, pwa wa baw, law wa baw, ndai baw ni hkrai rai taw re. Karai Kasang hpan da ndai ngu na, Luka laika daw kaba 19 kaji 12 kaw na 24 lapran gaw, anhte ni hpa baw hpe bai mu lu ta nga, Yesu a ga shadawn langai mi. Masha marai 10 hpe shaga la nna me, yawng hpe gumhpraw joi 10 hpra jaw da ai. Shi gaw mungdan lu na matu, kaga mungdan de pru hkawm sa mat wa. Shi bai wa ai hkying ten hta, mayam langai mi gaw sa wa, na na gumhpraw joi 4 hta joi 10 bai lu sai, joi 4 hta joi 5 bai lu sai nga, ndai zawn na mayam ni sa wa. Nkau mi gaw, ndai gumhpraw joi 10 hpe marai 10 rap rap ra ra jaw kau ta kaw na, ndai marai 10 rap rap ra ra lu ta kaw na, nkau mi gaw sha htu lup kau ta, hpa n law htam u, law htam wa na lam hpa n galaw, Yesu wa daru. Aw, ndai law, ndai law, pan wa wa daru lam, Yesu a ga shadawn kaw lawm ai i. Ndai gumhpraw hkoi sha, atu hkoi sha gaw sha pyi sa bang da u le, atu hkoi sha gaw nang hpa n chye galaw, hpa n galaw tim, dai kaw sha sa bang da ai hkying ten hta e, na na gumhpraw dai gaw shi hkrai shi atu shang nna law wa na rai nga le, ya gaw nang majoi htu lup da nga jang, dai shamat kau pyi n rai shi e, dai raw sha tawn da ni hpe pyi, nanhte gaw maka n kap ai ni, nga na law, dai kaw na law pan wa gaw shaga la na sat kau ai, ngu hpe Yesu ga shadawn jaw da nga. Ndai mung Karai Kasang a ndai principle, dabaw daba wa ndai sha rai nga. Anhte gaw jaw da ai, anhte hkam la da sai, anhte lu taw nga ai, ndai hpe Karai Kasang gaw law htam wa na grai ra. Anhte hkumhkrang hkam kaja hta grau hkam kaja wa ra, anhte a myit masin matsan mayan rai taw na lu su ai maga de, myit masin lu su wa masha hpe grau na tsawra chye, grau na karum chye na hpe Karai Kasang ra nga. grau na anhte a wenyi grau na su rawt su hprang wa na, galoi mung ya anhte ni gaw yak hkak hkrum, operasi hkrum rai yang kyu hpyi shaja, ndai zawn e, wenyi dai ten hte su rawt ai, ndai operasi rim ai ni hpe pyi kalang lang gaw chyeju dum ai, anhte hpung tara hkaw timung, wenyi hpung sha ni n su rawt hkraw, operasi rim dat jang grai su rawt wa majaw e, kalang lang gaw chyeju dum na zawn pyi nga ai. Tsun yu gaw, ndai zawn e ten hta e su rawt wa, galoi mung su rawt jat wa, jat wa ngu n nga hkraw ai. Ndai lam ni byin taw, ngu na she, sutgan hta mung ya dai ni anhte ni Male kaw pyi n lu su jang gaw, lu su na grai yak ai ga re. Hpa na nga Malaysia kaw gaw, hpa pungman pungni man man sa taw hte shata mi yawng htum mahkawng ga nga jang, mun 5, mai 2 nna, mun 50 lang du jang, kaga hpaga mai galaw sai rai nga. Ndai zawn e shara kaw pyi hkum hpraw wa n lu mahkawng hkraw taw, ndai tinang lu ai wa hte grau na ma na mahka hte, nkau mi gaw hka pyi manu mana bai kap wa, Malaysia sa nga di nga. Ndai zawn e ni gaw, Karai Kasang n ra ai lam ni gaw lawm wa ai ngu hpe mu mada, Karai Kasang ra ai gaw, nga taw hpe grau na law wa na matu, matsan taw kaw na lu su wa na matu, Yesu mungkan ga de yu wa ahkying ten hta, ndai lamu kasa ni sa mung, nanhte a matu kabu gara shiga la sa nngai, nga na, matsan mayan ni kaw du nna me, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga jaw nna, dai matsan ai kaw na shalawt ya, hkumhkrang myit masin wenyi sutgan yawng matsan kaw na wa shalawt ya hpe anhte ni Hkrismat shagu na taw i, anhte hpe mung shalawt da. Rai timung, anhte ni gaw ap da hkrum ai mi tsun ai hpa, gumhpraw joi shi shi ap da hkrum timung, anhte gaw nkau mi gaw htu lup da gaw lawm taw, nkau mi gaw hpa gawn di n gawn da, majoi kabai da, masha ni lagu la yang lagu la u ga ngu masa gaw nga taw, nkau mi gaw shamat gaw shama kau ai, ndai masa de anhte ni nga taw, ndai zawn re gaw Karai Kasang n ra ai magam bungli gaw lawm ai re. Ya daju hku na lama mi hku bai tsun ga ngu, anhte matsan ai gaw yubak mara hpe shabyin shangun ai kaw mung lawm nga ai re. Yesu tsun ai gaw, mai kaja ai hpe chye nga ninglen n galaw mung mara re nga, ya anhte ni karum ra ai, shakut ra ai, anhte ni jaw ya ra ni grai law ai ye. Rai timung, anhte ni n lu jaw ya, jaw ya ra gaw chye taw, n lu jaw ya, hpa majaw tinang mung ra taw masha, ndai zawn e rai taw majaw, n lu jaw ya, anhte matsan taw. Dai re majaw, anhte ni matsan ai marang, n lu jaw ya marang e, yubak mara gaw shi hkrai shi byin wa hku rai nga. Dai hpe anhte ni dum ga, lam magup kaw na matsan ai kaw na anhte ni lawt hkra anhte ni shakut wa ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ngu na Mahte laika 8 kahti 30 e gaw, Mahte laika 25 kaw na 41 na 31, oh, 41 kaw na 43 lapran gaw, grai laklai langai mi mu lu wa hpaw ta? Sumsing tingnyang kaw tara dawdan ai, ndai rai nga. Sagu zawn bainam zawn garan dat na, bainam zawn sagu zawn ndai garan ngut ai hpang he, wora ni hpe tara dara gaw, ndai ngarai de sa kau na ni hpe tara dara gaw, ya dai gaw anhte ni lawm na kun, anhte ni loi maja di na madat na myit yu ga. Ngai kaw si hkrum yang, nanhte ngai hpe sha na n jaw myit dai. Ngai simku krin rai nga yang, nanhte ngai hpe hpun na n jaw myit dai. Ngai machyi makaw hkrum pawng dung htawng rawng nga yang, nanhte ngai hpe n kawan madai. Dai majaw ngai nanhte hpe n chye ai. Nanhte a matu lajang ta htani htana sung ai ngarai de sa mat mu nga, anhte kahti 10 kaw lawm sai i. Ndai anhte grai myit yu hpa re, dai ni na anhte Hkristan ni grai myit yu hpa rai taw. Nang gaw shanhte dai hpung ni tsun ai mung, Madu e, na mying ningsang hte anhte ni nat hpe mung grai gau kau sai le. Machyi makaw mauhpa namik kumla law law mung anhte ni galaw lu saga ai le. Rai timung, Yesu tsun ai gaw, ngai nanhte hpe n chye ai she nga mat ai. Ndai anhte ni myit yu hpa re. Karai Kasang gaw kyu hpyi na mauhpa, anhte kyu hpyi ai marang e majan mung tang wa sai. Dai hte n ngut ai ga rai nga, ya Chyum laika wa tsun ai hku rai yang, anhte kyu hpyi ai marang e, wow, myi tsa, hkyi ya wa bran wa sai. Dai hte sha mung n ngut shi ai ga rai nga. Anhte kyu hpyi ai marang e gaida jan wora a kasha ni hkam kaja wa sai, masha kaba gau ngwi gau ngwi tai wa, ndai hte n ngut shi ai hku rai nga. Anhte wora ni hpang gara hkrum taw, wo gaw Ethiopia kaw shat sha na n lu taw ni, anhte kyu hpyi ai marang e US ni sa sa ya sai, karum la sai, wora ni lu sha masai, dai hte mung n ngut shi ai, dai mung n ra i, ra rai tim, dai hte n ngut shi ai ngu hpe ndai kaw tsun. Kawsi hkrum ai ni hpe anhte jaw sha ni anhte tai ra ai. Hpun na n lu ni hpe jahpun ya ni anhte ni tai ra wa. Ndai ni yawng gaw hpa baw kaw bai mahta na bai tsun ga nga ai, anhte n mai matsan ai ngu gaw bai du wa re. Hkumhkrang myit masin wenyi yawng anhte n mai matsan taw. Tara tingnyang gaw ndai lam lawm ai re. Mungkan ga ntsa gaw nanhte ni sumsing mungdan na zawn, sumsing mungdan kaw nga ai zawn nan nanhte nga manit dai. Sumsing mungdan de sa wa saga nanhte ni n nga i? Ndai zawn mungkan a lam anhte ni masha ni law law wa tsun da, masat da, mungkan a lam ngu ndai hpe galaw majaw, ndai zawn byin law malawng gaw, ya dai ni anhte Wunpawng sha, nang ngai anhte ni a prat hpe anhte ni asan sha na dai ni myit yu ga. Anhte gaw jaw ya ai ni kun, shing n rai yang, anhte gaw hpyi taw ai ni kun, ndai hpe mung anhte ni myit yu ga. Law malawng, anhte amyu sha ni a kata hta e, jaw hkawm ai masha n law ai, hpyi ai masha sha law mat wa, ndai gaw, anhte ni galai shai ging ai lam langai mi re, ngu na mu mada lu ai re. Tin ngai hpe kadai wa jaw na kun, Lauban wa ngai hpe lahka gade jaw na kun, ngai hpe wa kadai wa iPhone 6s ya 7 du shaloi, galoi kadai wa mari ya na kun, ndai hpe sha myit mat wa, anhte ni malawng, anhte bawnu gaw dai sha rawng wa, anhte hkam sha lam gaw dai sha rawng wa, dai lu jang grai kabu na Karai Kasang hpe chyeju dum na, ndai maga de sa wa. Rai timung, dai ni Karai Kasang ra sharawng ai Hkristan ni tai ging ai gaw hpa baw ta? Kadai hpe ngai lahka gade htuk ya? Kadai hpe ngai hpa baw mari ya? Kadai hpe ngai hpa baw mai kaja taw? Kaning re ai sasana kaw ngai gade ram sak jaw lu ai? Ndai rai ra ai re, ndai maga de anhte ni myit wa ga. Dai aten hta e, mi kahti galai shawng kaw lawm ai shaloi, ngai kawsi hkrum yang nanhte sha na jaw myit dai. Ngai singgu krin yang nanhte hpun na jaw myit dai. Shanhte pyi n chye rai nga, Madu nang singgu krin hkawm ai, kawsi hkrum hkawm ngai, anhte galoi mu ga ta? Kaji dik htum hpe jaw ai ndai re. Anhte ni gaw hkam la taw, kaji dik htum sha tai taw na i, Karai Kasang a kasha ni ngu gaw galoi mung kaji dik htum kaw n lawm sai re. Shi de shi kaba wa maga de du sai. Karai Kasang hpe chye ai ni gaw galoi mung kaba wa maga de du sai re. Dai ni grau na ahkyak ai langai mi gaw, dai ni mungkan gaw hpa baw hpe kam a ta nga jang, tatut byin ai hpe kam mat wa. Lai wa sai, ndai BC prat kaw na, ndai 18th century ram du hkra gaw hpa baw hpe kam mat ta, philosophy masha ndai myit sawn ai hpe kam, myit sawn ai grai hkrak mat jang, dai hpe, ndai wa grai hkrak ai, grai byin ai, grai kaja sai, nga na, dai hpe kam mat wa masha ni. Rai timung, dai ni na prat gaw hpa baw hpe malawng kam wa ta, tatut. Tatut hpe kam wa, dai ni anhte ni matsan taw, matsan mayan rai taw na, anhte Lauban hpe yawng bungli galaw malawng rai nga gaw, anhte Lauban hpe wa tsun yu ga, nye Karai Kasang gaw mungkan ting hpe madu ai Karai Kasang re yaw, ngu na wa tsun yang, anhte Lauban gara hku shadu na anhte hpe. Ndai wa tatut nga chye tsun taw, ndai maga de sa wa. Dai ni gaw mungkan gaw sakse hkrak re hpe tam ai mungkan rai wa. Chyum laika gaw mung sakse hkrak re hpe madun nna, sakse hte hkrak rai na, Hkristan ni hpe lam woi nga ai re. Tatut kam yang, mi e tsun ai millionaire kaba ni hpa laklak lai lai, gumhpraw, gumhpraw, gumhpraw nga na sa taw ni n re. Dai hku sa tim mi, shanhte hpe awng dang shangun dat ai yawng gaw, ndai Chyum laika kaw sharin da lam ni sha awng dang shangun dat ai re. Dai majaw, ginchyum hku na tsun yu gaw, dai ni anhte Hkristan ni, Chyum laika hpe, Karai Kasang a myit ra lam hpe, Karai Kasang sharin da lam hpe, Karai Kasang anhte hpe matsun madun da lam hpe, anhte ni grau na chye hkra anhte ni hkaja ga. Dai chye hte maren tatut anhte ni asak hkrung ga. Tatut asak n hkrung yang, gade mi chye ta ta, hpa lachyum n pru ai, ndai lam mung mungga kaw tsun da ai re. Dai re majaw, dai ni anhte ni hpa baw hpe anhte mungga kaw na hpa baw hpe chye lu saga a ta, dai chye da hpe anhte ni tatut akyu jashawn asak hkrung na anhte ni hkawm sa wa ga. Matsan ai amyu myu kaw na anhte ni lawt hkra anhte ni shakut wa ga. Masha ni kaw na hpyi la ai, masha ni kaw na lahka htuk la ai madang kaw na, masha law law hpe lahka htuk lu ai, mai kaja lam law law hpe daw jau lu ai Hkristan ni tai hkra, dai ni na anhte sape ni shakut wa ga. Anhte ni mungga hpe na timung n chye na hkraw rai na, grau na galoi mung madat taw tim hpa mung n chye na taw, hpa re mung n chye taw rai na, grau grau matsan jat ma wa maga de anhte ni n sa ga. Mungga hpe atsawm madat, Karai Kasang mungga hpe atsawm hti hkaja, atsawm chye re, dai mungga hte tatut galu kaba ni tai wa ga, ngu na ndai hte wa n-gun jaw let hpung tim ai rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.